Chini jara volunteer tini o pandao chongjak chini chwla tai chini TWF chini youth norok ani koimung tongnai norokni thani norok phai manjak phaijak chini chobano logi rina hino chini takhuk tei bukhuk songno norok yang bwskango naharwi naharwi kachornani bagwi. Tei srapsani bisingono chini Tipra Mothani je mass gathering obo chwng tei srapsani rinai. Hambai. Joto chini volunteer rokno koinai, chini reporter, chini adong, borokno twi riphainani bagwi norok jesa thaio phano tongdi, chini reporter team rokno twi bottle riphaina bagwi koinai. Je thaio phano tongdi chini volunteer sikla, norok jesa jaga phano tongdi chini reporter, chini takhuk chwngno norok twi bottle riphaikhe chanai. Teibo koina muchungo, ani volunteer takhuk rokno chini lama kinaro chini bike malkhung rok tei motorcycle rok berajak chini phainai ani khajani takhuk rokni jate yakungo thungurnai eklai twi khe. Chini volunteer rok je thai phano tongdi norok o bai khe tongwi chagla. Tamo khe chini lama kinarogo chini malkhung tei bike rok berajak tongo. Aborokno sai sai khe naithotok khlaiwi kaisa lama o thang tunani wngthun. Eba a je bike ni malik rokno norok koinai number riphai khe chanai chwng saklai ma rinai. Jara bike lock rijak rokno bo haino sanai, jara bike ni malik, takhuk nwng je jaga phano tongdi norokni o bike lock no seplawi norok kaisa jaga thang tuna bagwi nai. Hello, one, two, three, four, five, six, seven. Hello, hello. Chini TWF bukhuk songno, volunteer songrokno discipline maintain khainani bagwi ang koijao, norok usuk kubung khaiwi ta bwchalaidi, yang line bai ayang line, dui line soman khaiwi, keseng keseng khlaiwi, sak bai sak nangya khlaiwi. Norok bachalainani khaijade, satung tongo ta hilaidi, jotto chwng pal baksa khaiwi tini o satungno chwng satung hiyatwi khaiwi chwng tini bubagrano logi rinani phaimani satung tukjaknani kok kwrwi. Norokno ang koimung yapharo, tabukno norok a jaga discipline maintain khailainani nangnai, aswk kubung jamela tangbaidi. Keseng khaibai ya di, please, norokno ang koio, norok duno digino bwchanani khaidi, norok lamani hoite bubagra happaimani lama porjonto naithothok khaiwi bubagrano lam songnani no, norokno ang koio, party wngwi norok o daityo no palon khailaiya bukhuk song, norok no ang koio, please jesa khaibo norok o discipline no maintain ma khlai lainai. Hello. Jai Bubagra. Nasing laite, nasing laite, dibor thiring kharang ba kisa rwchapmung tangsa sotonwi tongmano. Achugwi tongnai rok kisa kolom twi yorwi tongma phano kisa kolom twi khatro. Je achugwi tongnai rok phano yak kisa khom khom khe khorok bai siplai gra di, yango, yango je tongnai rok. Yak kisa khorok lai gana boto. Ayang bo achugwi tongnai bubagra ni mwkhang thupjak, ang khe bubagra se hin tongo, aswk tongbai tong. Belai naithok khna chini Tripura ha, buini bai solai ya jak. Bharat borsho o rwchapnani hinwi thangwi Tripura haste no karwi kwbangma haste nukha. Hai phano ang naithokjak ya Tripura no, ang belai naithokjago. Ani achaima hano. Arektu bari ya. Bono no lobwi kisisa ang kisi kwchangma dorok phai phio. O naidi bo, naithok langmani naidi, chini ha. Hapung thaisini twi bubuk sini mwchang langma se naidi. Jadu o kothok langma se naidi. Chini achaima ha. O rangchak o jadu. Rangchak le hwnkhaibo rangni bumung si, jadu le hwnkhaibo builokma si. O rangchak Tripura hano twma kokthai bai loknani, khukni kokthai se pai thango. E ho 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 ni khoroknwi khoroktham phan manai ja. Jadu rangchak, o jadu, o phaidi rangchak song phaidi. Phaidi jadu song phaidi. Kusung kusung Tripura hano. Sara saksi bwrwi bubagra rok yapharwi kwlangkha chwngno. O kusung kusung Tripura hano rwui manglak buino. Yapharwi manglak buino. Kusung kusung Tripura hano naraknani bagwi. Sangori khaui phaikha bubagra bachao. Bubagrani bubagrano phaji seng logi seng helaiya. Jorale kwrwi kha chini, jora painai kha chini. O bayaro, phaidi, chalairo phaidi. Naharwi naile Tiprasano hamjaknai bephu, Tiprasano khairoknai bephu. CAB tongmano CAA khaikha. Phatarni borokno oro tubui chwngno sokomornani. Khakwlap guli habrwi habrwi da Tiprasano hamjak. Sal kwthang kwthang wak toktwi togwi bwtharwi je Tiprasano hamjak. O kuchuk le watwi tang wasulo kuchuk naidi khapangno wansuk. O jadu, o rangchak Tripura hano. Phaide bayaro. Phaidi chalai rok. Changori khaui phaidi. O rangchak. Amini khitungo thapla nangya Tipra Motha taklai sinta nangya. Bwrwi sil pura salai tongkha Tipra Motha phaikha. O jadu. Andhra so bwthaini mari je jaga, buri di a jaga. Andhra so bwthaini mari naisigwi budri di mwnwi. Ei, ei! Kuchuk twi birnai toling bai tokha. Ani rwchapmung tabuk twi jora twi orono paikha. Haino hai jotono khulum baikha. Jotono tei waisa susai. Au, joto pal khe chini legendary singer no pal khe yapha khoroknani bagwi. Pal khlaiwi. Au, belai khe hambai. Aswk chini bwtano logi ri tongmani yapha khorogwi. Chini yapha kholomani jotoni slai phan. Kogono tongo birchuru rwchapmani. Kuphutini buma sak kiting jukma. Phirogwi phaidi nogo. Wari maitukte, wari maitukte. Kopsa khomni khopno monokjago. Waying khilidi, waying khilite, muktri lai thango. Siklarok jodi phan tongkhai, tinini bisingo Choitor masni hadulino suprawi, Choitor mas to mai bordan bagwi chwng jotto raji tongo hai se. Aboni bagwi tei waisa chintarani bagwi phan khe yapha khoroknani bagwi. Thank you. Chini panda chengano. Boni slai swkang ang khoroksa rwchapnai wngwi. Ang khoroksa radio and ya nongni khoroksa takhuk wngwi. Obono kisisa message rwnani muchungmani. Chwng nogo thwi tongwi maliya. Chwng nogo achugwi tongwi maliya. Chini bwkhabo samani tongo. Chwng rwchapmung rwchapnai, saboni bagwi rwchapnai. Chwng Agartala rogo Jadukoni je rwchap thangkhai bondo khaidi hinjago. Khowai town haio Jadukoni je rwchapwi tongkhai abo bondo khaidi hinjago. Arono chini dukho nangmani. Obo simiya. Chwng nogo thwi tongwi maya, bwkha khep khep wngo. Hor sal chwng to rwchapnai panda khainai borok rok ba. Horni 12ta 1ta o Khowai town kwtal kwlai khe bwkhao samani phaio, kirima phaio. Chini hao tongwi. Ma kasui de butharjakno. Sal kwthang kwthang thop chari thop rima se kuno ain bichar hai borok ba lama da buthai paijakno. Telemura di laina kiri khai bo laina kwlai khe bo kiri. Sara Tripura Bir Chandra Monu. Jesa phano wngdi chwng buini bosongni borokni lama twi laina kwlai khe bwkhao kiri. O kirimani rwchapmani jorao sogwi thangni pai. Chwng o rwchapmani chini Tripura hani bagwi ha nokha tongsak, langma tongsak chwng rwchabwi thangnai. Rwchabwi thangnani phano tongmani tong kosong chalaina phano, chama cha kosong chama phano chwng chini hano le rokha ma khainai. Bubagra jeswk logi sano tini phung siri siri ani bwsa chwla matro 5 bochor sikok bisikba. Ano burum barang basa khai swngo ang mwlang jakha. Babu Tipra Motha da paino hinwi swngo ano. Bubagrani dol da paino hinwi swngo. Hwnkhe ang mwlang khna sika. Bo tamo karwi swngkha, ang bono tamo swngjak ya, khongo bo thangwi swngkha, "Baba, nwng tamo bagwi swngkha sa?" Ang saka, "Bubagra hai no painai," hinkhe bano sao, "Bubagra mwtaisi baba," hwn sao, "Mwtaisi," hwn sao. Oro no chini bwkha samani. Chwng kusung kusung Tripura hano Bubagra rok chwngno twi dului kwlangkha. Chwngno swkama de hinwi kwlai. Chwngno kaham khai toni di hinwi kwlai. I kok kwcharwi no chwng pal baksa ma himnai. Tei waisa jotono no hambai, bye bye, ang tei srapsa tei sa phaiyanw naisingwi tongo. Aw, chini dara no pal khe tei waisa yapha kwrwi bono chwng tei waisa phainani wngthun. Joto pal khe yapha kwrwi bono chwng tei waisa lamsoknani wngthun. Hello, hello. Chini bukhukjwk chini bwrwi rokni bisingo volunteer ni convener, nwng je thai phano toni chini stage ni bwskango phai sok koinai. Chini bukhukjwk, chini volunteer, chini convener, jesa thai phano tongdi stage ni bwskango phaina bagwi nono koinai. Hello. Tini Tipra Motha ni wngwi je mass gathering Bharat Sardar playground o je tini mass gathering khlaijakna thangwi tongo. O mass gathering o phai manjak takhuk tei bukhukno ang koinai norokno chini matna doka hamnani bagwi chini oro phai sok paikha chini phainai bwskang chongmari o chini Tipra Motha ni bagwi batainai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM sir tabukno chwng bo haphainai chini o ground o aboni logi phai manjak phai tongo chini Central Spokesperson borom gwnang Anthony Debbarma tei chini MDC sir Ananto Debbarma borok tabukno mato hapnai ang koinai joto takhuk tei bukhuk tei joto phai manjak phaijak chini Tipra Mothani warriors rokno chwng jorong borokno chwng chini Tipra Mothani slogan ni bisingtwi chwng borokno lamsoknai. Ang koinai yang khorang tisa khe joto khorang yachagwi chwng slogan ni bisingtwi borokno chwng mato. Ang volunteer rokno koinai chini, ang volunteer rokno koinai norok lama clear khai tonnani bagwi. Ang koinai volunteer rokno tabukno chini bwskangni chongmari o chini Tipra Mothani batainai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM bo haphainai, boni logi chini Central Spokesperson chini Sir Anthony Debbarma, chini MDC Sir Ananto Debbarma no kwrwi bebak leaders rok tabukno chini o mass gathering ni o mato hapnai. Ang koinai joto takhuk tei bukhuk tei joto Tipra Mothani warriors rokno chwng borokno chini Tipra Mothani slogan ni bisingtwi chwng borokno mato lamsoknai. Hambai. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long! Tipra Motha. Bubagra long. Bubagra phaikha ha. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Bubagra phaikha ham. Bubagra phaikha ham. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Tini ni lukutum pando Bubagra no lamsogo. Tini ni lukutum pando Bubagra no lamsogo. Bubagra long live. Animesh sir long live. Animesh sir long live. Animesh sir long live. Tipra Motha live. Tipra Motha long live. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Welcome. Animesh sir welcome. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Animesh sir long live. Animesh sir long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tini ni lukutum pano Bubagra no lamsogo. Tini ni lukutum pano Bubagra no lamsogo. Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Belai belai hambai. Chini tini je oro mass gathering o phai manjak phaijak takhuk tei bukhuk ang koinai. Norok o jara lama tongnai rok, norok dakti dakti mano hapnani bagwi chini tini o mass gathering, o mass gathering o phai manjak phai takhuk tei bukhuk ang hainai koimung tongnai. Norok jara tak bo bukhuk o lama o tongkho, norok math ni dui side o jaga tongkho bebak no norok aro hamnani bagwi. Tei srapsani bisingo chwng tini ni chini mass gathering obono chwng chengwi rinai. Tei srapsani bisingo no chini matho phai happainai, phainai 16 February je nirbachon. O nirbachon o chini Tipra Motha ni batainai chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, boni logi phai manjak phainai chini MDC Sir Ananto Debbarma, tei Central Spokesperson Sir Anthony Debbarma bo phai manjak phainai. Borok sok paijak already, tei srapsani bisingo borok matho hapnai, ang koinai volunteers no lamani chini phainai takhuk tei bukhuk songno dakti dakti matho damani bisingtwi tei lamano phakai tonnani bagwi tei srapsani bisingo phainai. Ang deha koimung yapharnai, joto chini takhuk tei bukhuk tei Tipra Mothani warriors rokno, chini youth, chini TWF, chini Tipra Mothani joto takhuk tei bukhuk songno, chwng borokno jephuru chini matho hapnai borokno chwng chini Tipra Mothani slogan ni bisingtwi chwng borokno lamsoknai. Hambai. Ang haino hai tisa ma koyo. Tini chini je volunteers khajak, volunteers rokno ang koinai. Chini takhuk tei bukhuk song phai tongkho takbo. Borokno dakti dakti matho habrimani, habrinani wngthun. Habrimani pore norok lamano clear khai line khai tondi. Chini tinini je main je phainai bwskang chongmari o chini Tipra Mothani batainai chini Deputy CM sir hapainai, norok joto lama clear khai tina wngthun, tei phainai joto lukurokno bo ang koinai, volunteer rok sama logi logi norok joto matho phai hapaina bagwi. Hambai. Hambai, ang koinai chini phainai joto lukurokno, norokni jodi kuno mungsa sak rogo problem wngwi tongkha ba sak kisa weak rok tongkha khe chini medical team tongo, norok phai chini o moncho bwskango jogajog khaidi, chini medical team norokno thangwi nainai aphuru. Hambai. Ang koinai volunteers rokno, norok bwchai tongyawi chini phainai lukurokno norok line line khe math ni bisingo danani wngthun, joto volunteers, bwrwi ni wngthun, youth ni, TWF ni, tei Tipra Mothani jara chini volunteers songjak, norokni thani ani koimung tongnai, norok jesa khe phano o math o je hapmani bukhukni joto chini takhuk tei bukhuk songno yang bwskango nahatok achuknani bagwi. Hello. Joto ani khajani takhuk tei bukhuk song. Chwng tini kotorma chini lukuthum panda, chwng bono naithothok khe charwi tisanani bagwi joto buphang tola tongyawi chini volunteer takhuk rokno ang koinai. norok naithotok jagao chini stage ni bwskango perform naithotok khe achuknani bagwi ang jotoni thani no koinai. Hello. Ang koinai chini joto takhuk tei bukhuk songno. Tabukno chini phainai bwskang chongmari o chini Tipra Mothani batainai chini TTAADC haphangni Deputy CEM chini Sir Animesh Debbarma bo happainai. Tabuk chwng jokhon slogan tisanai, aboni logi logi chini jara phai manjak phaijak chini takhuk tei bukhuk song tini je o mass gathering o phai manjak phaijak. Joto chwng pal baksa khorang khaimani bisingtwi thansa khe chwng chirikhokmani bisingtwi chwng slogan rimani bisingtwi chwng bono mato lamsoknai. Hambai. Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Sir Animesh Debbarma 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 chwng lamsogo! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Phainai chongmari bo chwng Sir Animesh Debbarma chwng kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Phainai chongmari bo chwng Sir Animesh Debbarma kwplai khlainai! Khlainai, khlainai! Chwng taklai bo mari vote rinai! Andro mari vote rinai! Chwng taklai bo mari vote rinai! Andro mari vote rinai! Chwng taklai bo mari vote rinai! Andro mari vote rinai! Sir Animesh Debbarma long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini ni lukuthum pando Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini ni lukuthum pando Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Sir Animesh Debbarma lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini ni lukuthum pando Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini ni lukuthum pando Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Chwng bo mari o vote rinai! Ano mari vote rinai! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tini ni lukuthum pando Deputy CM no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Tini ni lukuthum pando Sir Animesh Debbarma no lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ki! Bubagra ki! Belai belai hambai. Chini joto, tini ni je mass gathering, tini ni luku kuthum panda o je phang manjak phaijak, chini joto takhuk tei bukhuk songno ang koinai. Borok yang bwskango phai joto hapnani bagwi chini mat bwskango lama o bir khayawi. Chini bwskango sara Tripura ni legendary singer, belai khorang kwtwi, tei rwchapmung borok bai Tiprasano haphar khogwi toninai. Chini borok gwnang chini da Anil no chini stage bwskango manmani bagwi joto phai, boni mukti kwlai chwng, e hano lop samani twi, Bubagrani o sal pirsamano chwng boni yago yapharinai. Kok tang bai kok lo bai khe kok kwtwi bai khe tangwi, ei bwskang chongmarino kwplai khainani bagwi chwng jottoni thanino kobogwi chini darano chwng o stage bwskang rwchapnani bagwi koinai. Ayango chini narwairok phaibai suyako. Phaiyago sani swkang. Satung siring chana tongma tai kisa le bokhorok heleng amla. Tei waisa yapha khorok bai phaila balai molai naikana abo. Yang ni ani sikla botolo mayo khuja kana yapha khorok man khaliya. Wngsalai phang puri tor kaisa barang tabang. Yapha khorok. Oke sini phagina phari sing tau sulu kani lagina. Bubagra long live! Animesh sir long live! Animesh sir long live! Animesh sir long live! Tipra Motha long live! Animesh sir long live! Long live, long live! Animesh sir long live! Long live, long live! Bubagra ke! Bubagra ke! Bubagra ke! Belai belai hambai joto takhuk tai bukhuk songno. Norok jara tini chini thansa tei chini chobao phai manjak phaijak Maharaj ni chobao logrina hin phaijak takhuk tai bukhuk songno ang koimung tongnai. Tabuk bo lama bwkhao tongnai joto takhuk tai bukhuk songno ani koimung tongo. Norok joto phai yang bwskango achuknani bagwi. Ani koimung tongnai volunteer songno bo. Koimung tongnai volunteer songno bo norok joto chini phainai takhuk tai bukhuk songno yang bwskango achuk rinani bagwi nare toke. Joto volunteer rokno tiyar tongnani bagwi ang koinai. Tamni bagwi hinba chini joto Live mode na dile. Oi, Jacob, Jacob. Camera to kori yao. Chwng bo rwchapnai phano. Hukumu mukumu no hamjak phano chwng bo nogo tongwi maliya. Chini bwkha kha kubuk sai phaio. Chwng hamjakmani bagwi nogo thwi tongwi maliya. Chawi to hayo jadu gori jadu bujago. Obo mwthang. Khowai town hayo rwchapbai chwng sajago jadu gori jadu mwthang. Chini aro bo dukho nango. Hopung sapung chwngle rwchapjanai ba. Horni 2ta 1:30ta kubuni bosongni borokni lama twi thana klai kheno chini bwkhao kirima phaio. Wak tok twi ya tok twi bwthaljak no. Chwng abono wano. Phai. O naidi ba. Naithok langmani nai. O bongso. Phaidi pal baksa, phaidi, phaidi. Kusuk twi birna tuni bai tokha. Ani samung orono paikha, jotono tei waisa khulum paikha. Pal khe joto, pal khe khorang kisa yapha khorang mabai goyai. Pal khe. Aw. Khano khogwi mano. Tamni bagwi hinba siri sitini simino lobsajak o Jadu Kolija bai taksini kwlangwi thango. Aboni bagwi Jadu Kolijani khorang rok khnakhai joto kharo bogla sao. Joto pal khe chini legendary singer Da Onil ni bagwi pal khe yapha khorang sao. Joto pal khe chini legendary singer Da Onil ni bagwi pal khe yapha khorang bagwi. Thank you. Haide haino hai chwng chini laimung lai phiyoknai. Chini bukhuk jwk phai sok paijak belai rwchapnai kwrwng kok. Phari bono chini nalai wngnai. Chini bukhuk jwk belai rwchapnai kwrwng tei khorang bo kwtwi jotoni khano khogwi talang mano. A dopha rokni joto nangmani gano rwchapwi kwlangwi mano. Phari chwng boni bwskango chwng sinimung rinai. Chini bukhuk jwk Trishna Debbarma no chini stage o phaiwi boni sinimung riwi kwlangnani bagwi boni koinai. Tei joto ayang khama tongnai rok, norok joto yango ground o phainai supungnani bagwi koinai. Tei ani joto volunteer sikla. Bukhuk jwk Trishna singer ni bagwi joto pal khe khorang tisanani bagwi. Thank you. Phaidi chwng abo boni bukhuk twi chwng boni khorang tiklai chwng gan thang tangsa khanai nai laiya no. Phari dophano lobsamani. O dopha rokni bagwi biyal bibran tong tongma jorao. Gan bai phano a dopha rokni khano thangsa risido. Teibo phai manjakjak Central TWF Vice President je borok gwnang chini Basui Binamala Malano bo ang hambai yapharo. Teibo phai manjakjak chini Khowai Political District Committee ni Working President borok gwnang chini Da Tithi no bo ang hambai yapharo. Teibo pando phai manjakjak YTF Central Committee ni Vice President borom gwnang takhuk Dilip Munda no bo ang hambai yapharo. Tei bo pandao phai manjakjak chini 26 Asrambari Block Committee ni President, borom gwnang takhuk Sapi no bo ang hambai yapharo. Phai manjakjak TWF Block Committee ni President jwk bukhuk Rima no bo ang hambai yapharo. Tei bo belai khaiwi hambai ma yapharo. Tini ni chini o lukutum panda kotoro joto ani okra, ani sak soman, tei ani kusurokno ang hambai yapharo. Bwswk satungni bising twi phano tini joto chini constituency ni chini joto takhuk tei bukhuk song o satungni bising twi phano o pandao phai manjak phaimani bagwi ang kok kwbang saglak. Phainai 16 tarik February chini chongmari, chini 26 constituency o chini candidate borom gwnang Sir Animesh Debbarma no chwng 1500 mari o kwbang vote bai chwng kwplai ma khlainai. O 26 Asrambari chwng jitima to jitinai, jitimani bo chwng kwbang vote khaiwi Tripura hasteni 26 ta chini asono chini candidate rijak tongo. 42 ta rijak tongo, sorry, 42 ta. 42 ta ni bisingo chwng jottoni kwbang vote bai chwng jitinani bagwi chwng ma sai tonglainai. Haini bagwi norok thani ani obono koimung tongnai. Chwng joto pal thansa thupsa khlaiwi phainai 16 tarik February chini chongmari o chwng 1500 mari o vote riwi chwng chini candidate Sir Animesh Debbarma no chwng kwplai ma khlainai. Amswk sawino ani kok samani oro mwthak sino. Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, jotono khulumbaikha, hambai. Belai khe hambai, chini 26 Asrambari Block Committee ni President, borom gwnang Amit Debbarma no, joto tewsa pal khe boni bagwi yapha khorokna bagwi koinai. Pal khe. Thank you. Haino hai koiphinai ani khajani takhukrok, ani joto sikla volunteer rok. Norok mo hai khe thokya, tamni bagwi hwnba, naidi yang khali mat wngwi tongkha. A jaga joto saklom tongnani bagwi phaima bai wnglak takhukrok. Mo choba last fight mukti no khosanani bagwi phaimani chwng. Aboni bagwi saklom tongyawi satungo phranjak tiki tongkhe se dopharok teibo yokmani sal phainai. Aboni bagwi ayang digi tongyawi, yang digi tongyawi, chwng bwskango naithothok khe achuk kha hwnkhe chini imang success wngnai, we are dream successful wngnai, jotoni successful wngnai, phaibai yango bwskango. Ayang dugan digi tongnai rok joto yango phaibai takhukrok, norok hai khe tongkhe chini mwchangla. Phaidi, chwng haino hai chini stage o chwng tabuk ringphiyoknai, chini sara Tripura no lop sawi rwchapnai kwrwng kukjwk, chini bukhukjwk Trishna Debbarma no haino hai stage o perform khaina bagwi ang bono koinai. Bo kaphuru joto palkhe yapha khoroknani bagwi ani joto sikla, buma bodol sikla rokno koinai. Joto palkhe bo kaphuru yapha khoroknani bagwi. Bukhukjwk Trishna Debbarma. Joto 26 Asrambari ni je YTF tei volunteers rokno norok Temoni bazaro je chini borok rok o mass gathering o phainai rokno bubagra phainai jokhon norok borokno dakti dakti kok ma to twi aswk ridi. Abono nong thani kaisa request, norok ayang uyang thaya kare gate close kari di. Je bazar ni borok rokno joto thum twi aswk rinani bagwi nongno ang request khaio, hambai. Chini bukhukjwkno rwchapna kwrwng kokno chwng stage o perform khaina bagwi koinai. Joto pal khe boni khorang khwnama logi yapha khorokna bagwi koinai. Chini Maharaj ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, jotono no hambai. Belai belai khe hambai yapharo chini borom gwnangjwkno. Phaidi khe chwng tabuk rwchapmung kisa khwnaina halaiano. Rwchapnani swkang. Chini joto volunteer rokno koinai. Nora achuk tongyawi. Ei lama kinaro joto chini sati thupi tongnai rok. Ukologo achuk tongnai rok, chini speaker rokno nukya, rwchapnai rokno nukya. Aboni bagwi borok kha dujagwi ano bar bar phone khlai kha takhuro. Aboni bagwi joto volunteer tongnai tangno tiyar wngdi. Tamoni bagwi hwnkhe borok sati tongma bagwi ayang tolani borok rok nuhurjak wngwi tongbai kha. Aboni bagwi phaidi chini volunteer alert wngdi. Jotono naithothok jan jan jaga naithothok ground no sokongnani bagwi koinai. Joto volunteer rok thik khe di. Phaidi hwnkhe tabuk rwchapmung khwnanai. O swkango kaisa chini Deputy CM sir ni bwskango kok sanani kwlai thangkha. Mandaio rwchapna thangmani. BJP khoroksa ano abo ani buprang kwlaio, ano kumui kwlaio. Norokno Tipra Motha thelengwi BJP jitima poti phirik phirik sebrangnai hinwi sao ano. Ang saka. Nang khai nwng ano buthar di. Tobo ang kubuni dophani borok bai ang butharjak mangla, a kokno saka. Tei kaisa saka, Androso bwthai vote rwnani koraima thangmai hinwi sao norok je rwchapnai bodol ang saka. Androsono chini Kokborok bai phunuklogo, bokhorok jonta khikrok matha. Bokhorogo jonta khajak phiya. Soinasirok bokhorogo jonta khaiwi sinang khai tongphuru. Khaising sindre warpha naka kutulia. Jephuru sidang chao khikrokni latha Mahadevno yaphari sepragwi tangnai hinwi saka. Sidang chai tongphuru ang kiri ang. Omo hai khe ang saka. Hwnkhe nwng bai pai pai. Nisi si mwnwi thangkha bike chalogwi thangkha. Bobo tumung khna khe mwnwi nai. Ani khe tabuk o jorao chwng khorang kwtwi bai rwchapmung khwnalaiyanw, chini ha dophano lobwi rwchapmung, chini Tiprani khoroksa rwchapnai kwrwngjwk, chini o Tripura hani Kokborok rwchapmung hapharni sajwk bukhuk Ruby Murasingni bagwi kisa yaphar khorok bai nangkuk. Puilano joto takhuk bukhuk okra chakrano khulumung yapharo. O satung jorao norok sengkra wngwi oro chini ha amani bagwi phaimani bagwi belai hambai. Tei oro achukjak sir song, chini sir, deputy sir, sir Animesh nobo belai hambai. Omo hai nangkukmani pandao ringhorwi ano o chobao norok bai baksa gwdalna jora rima bagwi belai hambai. Hinkhe chwng rwchapnairok rwchapmung bai je mansak chini lukurokno kha bacha rwnani chaitogo. Chwng rwchapmungni kokthai bai norokni khano bwswk jora tei bacharwi man saimaya, ephano chaitogwi tongo, tai chaitogwi thanai. Hambai. Hello, hello. Tabuk kisa kwchang dotor rwchapmung rwchapsino. Aboni yagulo chini sir ni, chini deputy sir, sir Animesh ni kaisa favorite song tongo, kaisa chajak kukmani rwchapmung abobo rwchapnai. Kisisa jora nanai norokni thani, ani logi je guitar tamnai bono kisisa jora rwdi. Phiya tini ani khorang logi riya wngwi tongkha. Ani sori bo belai chaya wngjak. Hai phano ang tini norokni bwskango norok bai baksa chubana bagwi phaikha. Tamoni hinkhe chini bubagra se boni sori hamya bai choba khai tongmano hinkhe ang khoroksa tangwi khaimaya. Aboni bagwi ang bo tini ani sori hamya phano phaikha. Khorang sokya wngwi tongkha hinkhe nakardi, ani khorang sokya phano ani rwchapmungni kokthaino khwnai kha bachadi. Hambai. Oi, bwskango phaidi Rumi. Oi, bwskango phaidi. Kwmai thangnai Hambai belai khe jotono. Rumi, ayango chini camera changnai rok kisa nini mwkhang nuhuya oro rwchap phaikha hwnkhe ba ayango hwnkhe kisa chao phaima. Bwskango phaidi, bwskango, bwskango. Hwnkhe phaidi, chwng tei tangsa bukhukni murasini khwna phinai khoroksa, kok sanai ni yagulo, kok khwnamani yagulo, kok samungni yagulo chwng khwna. Hambai bukhukni nwng oro nasuk tongdi teisa ring phidang. Belai hambai. Belai belai hambai. Chini Tipra hasteni rwchapnai kwrwngjwk chini Rumi Murasing no. Ang chini borom rinairokno koinai stage sakao phainani bagwi. Haino hai tinini chini bwskang chongmarino twi je mass gathering, o mass gathering o phai manjak phaikha chini Khowai political district ni borom gwnang Rajesh Debbarma, ang bono koinai moncho saka phai bini sinimung rinani bagwi. Ang koinai borom rinairokno yang stage saka kaui chini Khowai political district ni president borom gwnang Rajesh Debbarma no bagwi. Joto pal khe yaphak rok chwng lamsok lai chini district president no. Belai belai hambai. Ang koinai chini bubagra tei srapsani bisingo no chwng sok painai hinwi chwng koktwma mankha. Koinai chini yang gallery, yang bwskang tei ayang jara lama rogo tong tongnai chwng bubagra no chini Asrambari. Chwng thansa khe phunuk phunuknani bagwi norok joto pal khe chwng o mat bwskango achugwi chwng thansa khe phunuknani wngthun. Abo ani thani koimung tongnai, bare bare nong thani koimung tongo. Yang gallery tongnai, norok ayang bwskang thang achuknani wngthun. Tinini chini je bwskang chongmarino twiwi je mass gathering tini teisa chini nokni bwskango kok narwknani bagwi koinai TF Central Committee ni Vice President borom gwnang Dilip Kumar Munda no. Hambai. Chini da Tapos no kisisa nongni bwskango tinini sik mass gathering kok sanani sudurma bagwi. Puilano hambai yapharo bubagra chini o 26 Asrambarini jotto takhuk tei bukhuk songno tini satungno satung hiyawi, nogo samungno samung hiyawi, tini thansani khorangno bubagrani ideology no, bubagrani imangno mukthang khainani bagwi phai majak phainai jotto ama apha ani babani soman ani YTF jotto sikla phan jottono ang haino hai YTF warriors ni bisingtwi khaiwi kha kaham tai chibai yapharo. Tai hambai yapharnai chini bubagra bai chongwi rohorjak 26 Asrambari ni candidate borom gwnang sir Animesh Debbarma no belai belai khe hambai. Tai phai manjak phaikha Gilama Netribondo, ang tai bono khoroksa khoroksa mung saliya. Takhuk tai bukhuk song, chwng abono sanani muchungo. Chwng tini ei 11 tarik February 2023, chwng tini Champawaro je kaisa oitihasik mass gathering kaisa khainai thang tongo. Tini tamni bagwi bwskang 16 tarik February o kwbang kwbang vote bai chini Anaros mani o chwng vote riwi chini bubagra bai chongwi rohorjak Greater Tipraland kokno tei phan kwrak khai sanani bagwi, Greater Tipraland kokno doti manani bagwi, Greater Tipraland jobono teibo phan kwrak khai manjui tlangnani bagwi chwng tini nwng o bwskango chwng tini kok sai tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng tini YTF wngwi sara Tripura gwnangwi satungno satung hiyawi, watwino watwi hiyawi, hapung hatai, twima twisa, chwng tini bubagrani kokno pirlai tongo, ei one last fight 2023. Chwng ei 70 75 bosoro chwng kilama political khlaikha, takhuk tei bukhuk song, chwng CPM khlaikha, Congress khlaikha, 2018 salo chwng IPFT BJP bo sorkar tupa, chwng tubui naikha takhuk tei bukhuk song, borok chwngno kilama chwngno mane borok kilama istihar riwi chwngno kok kotor kotor sawi chwngno phemogwi chwngno dukabas khaiwi chwngno jumla khlaiwi chwngno thokikha. Aboni bagwi paithago chini ha bubagra bini nok phalwi chwngno mwthangna bagwi tini chirikhokjak, kapjak, khorang manjana bagwi chwng jotono phan nango, chwng jotono chubachu nango. Aswk kok saino jotono hambai, bubagra ayuk lokthun, guarantee bai dogini manthun, jotono kaham khe nok kibi thangdi, hambai. Belai belai hambai. Chini Central YTF Vice President borom gwnang Dilip Kumar Munda ni bagwi joto tei waisa pal khe yaphak khop di bini bagwi. Tabuk ang koinai chini bwskango Tipra hasteni rwchapnai kwrwngjwk Rumi Murasing no phai rwchapnani bagwi. Rumi Murasing belai khe lengjak. O khebo sara Tripura gwnangwi jethani mohai luku thumungo eba gathering o aro thangwi chwngbo dophani kokno pirlainani hwnwi chwng ongkhorlaimani. Chwng o khebo sapung hopung hwnma haino hakchal thang phaikhe tei nogo phaikhe agi tirong phaio, phaimang lama bathak laima. Teisa bwrwi ba, sak taisa mayo lokhi ba, aswk rabo rakhaya ba. Chwng chwla chwlai rakya. Tongkha mangso bekereng rok khai bwrwi khai sai man phano sori khai norok borok khai aswk samung khai tei. Kok kwrwi teisa yapha khorok rwi chwng jotono. Tabuk je rwchapmung rwchapnani nai tongo. O rwchapmungo norok jotoni nango, norokni yapha khorokma logi nango. Ang saisingo je samani. Oi, te bwskango phidi, te bwskango. Sir Animesh ni belai khe hamjakmani rwchapmung. O rwchapmungno rwchapnani thang tongo. Tini bahai jani rwchapno sir, ang saimaliya, ang je manmani sai tongnai. Wngnai de, camera man rok kisa sa de. Oro basa khe wngnai de. Okay, okay. Kisa yapha khorok bai logi rwdi joto bai khe. Rwchapmung ni talo talo, rwchapmung ni talo talo. Pal khe joto, thansa khe.